Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści cucunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. Wypierdalaj, kurwo w dupę wyjebana. Kwacipa wielka, jak ręka pod kaftana. O, wypierdalaj, ja ciebie nie chcę, znaczy kurwa twoja motem pneumatycznym w dupę wyjebana. A na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony bez. Ty szurką pederasty, niech cię teraz wali pies.